Cześć, serdecznie witam do nauki języka angielskiego dla początkujących. Dzisiaj odzież. English for beginners. Clothes. The pair of trousers. The pair of trousers. The sweater. The sweater. The shirt. The shirt. The blues. The blues. The dress. The dress. The sweet. The sweet. The coat. The coat. The jacket. The jacket. The shoes. The shoes. The socks. The socks. The cap. The cap. The vest. The vest. To wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Cześć!